Après avoir passé une superbe semaine en Haute-Corse, nous dirigeons vers le sud, direction Propriano. Après être sorti de Calvi, j'ai décidé de prendre cette petite route qui longe la côte jusqu'à Galeria pour y admirer la baie de Nicciarito et de Crovani. Par endroits, la route n'est pas très bonne, mais ça en valait la peine. Nous continuons tranquillement notre route dans le golfe de Galeria, puis celui de Porto. La tour génoise de Porto jussait sur son crochet de granit rose. Nous voici maintenant arrivés dans les calanques de Piana, avec ses roches rouges. J'ose imaginer un coucher de soleil à cet endroit, ça doit être tout juste magnifique. Une vue un peu floue du golfe de Pérou à Cargès. Après avoir quitté Ajaccio, j'ai décidé de passer par la vallée d'Ornano pour rejoindre celle de Taravo. Après une bonne journée roulage, nous voici arrivés dans notre camping. Nous allons séjourner pendant 7 jours. Au programme de ce jour, l'Alta Rocca et les belles plages de Porto Vecchio. Je ne m'attendais pas à avoir autant d'arbres sur la route, ce qui est très agréable de cette chaleur. J'ai été très surpris de croiser sur la route des chevaux montés, certainement un rallye hippique. Le barrage d'Ospedal qui a été construit pour alimenter en eau potable la région de Porto Vecchio. La magnifique plage de Santa Giulia aux eaux turquoises et son fameux ponton. Après avoir déjeuné sur la plage de Santa Giulia, nous prenons la direction de la montagne de Cagna pour y trouver un peu plus de fraîcheur. Par endroits, la route n'est pas terrible, mais on reste vigilant. Après une bonne journée, nous profitons de la plage du camping, très peu fréquentée. L'eau est tellement limpide qu'on y voit même les poissons. Au programme du jour, la vallée de Prunelli s'égorge, puis Farniente sur la plage de Mar El Sol, à Viergia, aussi appelée la plage d'Argent.
traversons la forêt de châtaigniers de Pineta jusqu'au village de Bastelica. Nous traversons actuellement les gorges du Trinelli. Nous avons passé notre après-midi dans les eaux chaudes et cristallines de la plage d'Argent. Notre prochaine journée sera consacrée à une balade en bateau jusqu'aux îles Lavezzi et à la visite de la citadelle de Bonifacio. Les îles Lavezzi et ses eaux turquoises. La tour Samatanza de la pointe de Sperone. Les magnifiques falaises de calcaire blanc de Bonifacio. Juste en face de vous, l'escalier du roi d'Aragon et ses 187 marches. Nous finirons cette balade en mer sur la grotte dite du chapeau de Napoléon. Au programme de cette journée, la vallée de Taravo, la forêt de Cautionne et plein de petits villages bien sympathiques que nous avons traversés. C'est sur cette route de la forêt de Santa Seche que nous avons rencontré Nico, un pote baradériste venu de Bretagne. Nous traversons la forêt de Cautionne avec cette belle petite cascade. Ça faisait bien longtemps qu'on n'avait pas rencontré du bétail sur la route. Le col de la Vaccia avec cette superbe vue. Durant mon arrêt à l'auberge du col de Vecchia, on m'avait prévenu que cette route était superbe et que j'allais avoir de belles surprises. En effet, il y avait plein de cochons. Le col de la Tana, avec ce granit rouge, nous rappelle un peu les calanques de Piana. Au programme de cette journée, le col de Bavella, et nous découvrirons les belles aiguilles de Bavella, puis nous redescendrons sur Solanzara. Les petites piquettes dans le col de Bavella. Toute la montée du col se fait à travers une forêt de pins pour arriver au sommet et découvrir les fameuses aiguilles de Bavella. Ici la tour génoise de Capunero qui surplombe la baie de Cupabia. C'est sur ces images du pont génois de Spinacavalli que nous avons conclu notre semaine dans le sud. Nous avons particulièrement adoré la vallée de Taravu et le plateau de Cautionne, même si les aiguilles de Bavella restent magnifiques. Nous avons parcouru durant ce séjour de 2 semaines près de 2500 km sur l'île. Je remercie particulièrement ma petite femme pour ses belles prises de vue et avoir supporté autant de kilomètres. Quant à moi, je vous dis adieu à presto.